Mae'n rhyw fath o heddlu wedi bod yn Pwllheli ar ystyddiau Llywelyn ap Griffith. Yn ôl haneswyr, roedd gan Pwllheli gwnstabliad erbyn y 19fed ganrif. Roedd y gwnstabliad hynny yn cael chydig o gyflog am gadw trefn. Roedd yna dau garchar yn y tref. Roedd un o dan daear ar stryd Penlan, roedd un ar stryd Moch. Cafodd y swyddfa heddlu presennol ei adeiladu yn 1874. Mae swyddfa heddlu tref Pwllheli yn chwarae rhan bwysig yn hanes Cymru. Penyberth, hen blasu bychan ym Mhen Llŷn. Pwy fasa'n meddwl bod gan lle mor gymaint o bwysigwydd yn hanes Cymru? I ddeall pam, rhaid fynd yn ôl i'r 1930au. Yn 1935, roedd y fyddin eisiau sefydlu canolfan hyfforddi peilotiaid yn Mhen Llŷn. Ar y pryd, mi oedden nhw'n ofni byddai rhyfel yn digwydd yn erbyn yn Almain. Mi oedden nhw eisiau adeiladau canolfan yma yn safle fferm yn Pentref Penros. Roedd llawer o pobl yn erbyn hyn am ei fod nhw'n heddychwyr. Roedd eraill yn poeni byddai Ysgol Bomio yn newid cymeriad gwledig Pen Llŷn. Gofynnon nhw am gyfarfod gyda'r llywodraeth, ond gwrthododd y llywodraeth. Penderfynodd Saunders Lewis, Lewis Valentine a DJ Williams rhaid gwneud rhywbeth fel protest yn erbyn yr Ysgol Bomio. Felly, ar yr 8fed o Fedi, 1936, ath y tŷ dolli petrol yn rhai o cytiau oedd wedi cael eu codi ar y safle, ac yna, rhoi o le ar dan. Mi aeth nhw syth i'r orsaf heddlu ym Mhwllheli i gyfaddedd mae nhw naeth. Yng Nghaernarfon oedd y achos lles cyntaf. Ond, am bodus, methodd y rheithgor a dod i benderfyniad. Felly, roedd rhaid i tri gael eu rhoi a brawf yn yr Old Bailey yn Llundain. Cafodd y tri detfryd o 9 mis o garchar. Mi gollodd Saunders Lewis ei swydd yn y brif ysgol yn Abertawe am hyn. Ond, pan gafodd y tri ei rhyddhau o carchar, daeth 20,000 o bobl i'w croesawu nhw ym mafiliwn Cynarfon ym mis Medi 1937.